Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík Februari 2019, cúkkurbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottu hóboror surkí. Busidongor elakat Rohingyar zomin ókkol buldozar loi fúan gorí ehón bouta thaki der hókumote. Busidongor elaka Sindibrang Gudamfara elaka inor mazé aijja yó hókumotor militari ókkol beca beci aiccé de yíanolla Rohingya ókkol beci dhorar. Aijja hoddin loi tóiye de intanetor mazé Arkan Army AA adde ULA r logo estemal goijjá post hodún dahá zadde hín ítarar torfóttu noó de yíanoré zahér goijjé AA r torfóttu. UN General Secretary Mister Antonio Guterres or hás namainda Miss Christine Begina Bormat sófor gorí baade boyan diyé Bormar hálotor uore. Bangladecor Rohingya muhájer kemp Shamlapur kemp 23 or mazé zulum gorér mazí ekzone am Rohingya ókkoloré. Hóboror tafsil. Bormar zalem hókumote gelde 2 bosór loi tóiye de Arkanor nosoli Rohingya ókkolor uore ettorfiya nosol kúci jenosaid gorí baade lak lak Rohingya ókkol Bangladecot hijrot gorí jan basai aigiyé goi. Hítarar ziín don doulot zaga zomin ókkol accíl, iínoré bout dhikka torika loi kobza gorér. Ehón Busidongor elaka Neraguangor mazé zedún Rohingyar zomin ókkol asé, iín beggúnoré buldozar loi fúan gorí félai baade ehón hókumotor dhoóñr dhoóñr idara ókkol bañdér, yá baade rasta bañdér mazottu ziín aikká foijjonto nizaibó, Aikkaf loi Busidong loi garí rasta boner héng hoiyaré Rohingyar zomin ókkol iín kobza gorí féler. Yá baade yó ar dháhottu miyone óicore muiye Rohingya ókkoloré iín tuáñrar zomin noó, tuáñra Bangali ókkol, iín hókumotor zaga, iín tuáñrar noó héen hoiyaré ottú dhomki der. Ehón Rohingya ókkolor zomin hétolla hókumotor zaga, hókumote sainbod thaki diyé de, eçé tuáñrar kessú nái héen hoiyaré miyone óicore mur torfóttu yó dhoóñk diyaré Rohingya ókkoloré hoódde yíanolla tamam Rohingya ókkoloré hóbor zanaiyé de. Arkanot asé de Mogor hátiyaror dhai Arkan Army AA loiyaré Bormar militari loi zaga zaga lorai ehóno solat asé. Hotodin age Busidongor uor saidot adde Lamar saidor mazé accíl, yá baade Rasidongor elakar mazé hoddin foijjonto lorai soli baade ehón Busidongor elakat arekbar militari ókkol beci aiyér. Aijja binnar thaimor mazé yó Gudamfara adde Sindibrang elakar mazé militari ókkol arekbar beci aiyér de yíanolla ehón hé elakat asé de Rohingya ókkol beca beci dhorar. Aijja 2-3 din loi tóiye de endilla Sindibrang adde Gudamfara aró oinno oinno fara ókkolot ziínot e hátkana Rohingya ókkol basi asé, ítara bilkul lorasora gorí nofarer. Ar zetará mura harar mazé zar ítara yó zai nofarer. Zodi endilla lot fai de óile mara dóra yó gorér. Ar hás gorí ehón militari ókkol Gudamfara, Sindibrang aró oinno oinno elakar mazé beci aiyér de yíanolla arekbar hálot eçé hóraf óibo falla héen hoi Rohingya ókkole beca beci sinta gorédde yían hóbor zanaiyé. Héndilla aijja yó ódode dhoóñr hátiyar maijjé de héndilla awaz zaga hínot fúinne de yíanolla Rohingya ókkol aró beci sinta gorér. Aijja hoddin loi tóiye de intanetor mazé Arkan Army AA adde ULA r logo estemal goijjá post hodún kessú Rohingya ókkolor namor mazé zetará ehón héçe mojud asé Busidongor elakat, hítarar namor mazé post ín diyaré maic hísafe kessú fara ókkolottu Arkan Army AA r mazé thiañ diya foribó, ar mili zuli tágonor mazé beci behétor óibo, añára dunú koumor dec, añára yián héndilla hodún aró golot solot hotá estemal goríyaré post ínor mazé niyalai diyíl. Ehón hókumotor torfóttu militari hás gorí iín cal gorí gem uggúa kélaibar kucíc loiyaré diyé de yián furafuri zana giyé, ziyánor zoriya Arkan Army AA r torfóttu furafuri kiliyar gorí zanai diyé de endilla mamela iín tará bilkul no yó goré, ar ziín goijjé híin Bormar zalem militari ókkole goijjé, yá baade hítarar torfóttu endilla ham tarár website ot oti ar tarár legally zedún niki endilla document sobut ókkol niyalai de de, ziín intanetor program ókkol asé, héndilla website ókkol asé, iínottú niyalai no de, yá baade héndilla logo adde aró oinno cis ókkol hókumote jali gorí, nokoli goríyaré estemal goríyaré Arkan Army AA r bodnam óibolla ham iín gorédde héen hoiyaré tarár torfóttu furafuri inkar gorí boyan niyalai de de yián hóborot leikké. UN General Secretary Mister Antonio Guterres or hás namainda Miss Christine Begina Bormat sófor goijjé de héçe Bormar usol takkar hókumotor zimmadar ókkol loi dola óiye, yá baade Arkanor mazé sófor goijjé, hás gorí Rohingyar IDP kemp ot oti ar héndilla aró kessú hálot ókkol sai baade ehón íbar torfóttu boyan niyalai diyé de, Bormar mazé ze mamela soler iínoré hótom goríbolla, Zodi saádde óile mili zuliyaré ettifakor sáñte ekkán thibilot boi hál gorónnan bicí zoruri óiye. Zodi endila gorédde óile mamela hótom óibo dé, noóile hótom noóibo, yiánoré hoiyé. Yá bade ehón ziín Arkanor mazé loráir zoriya pablik ókkol duk far, iínoré zoldi hótom gorónnan zoruri asé. Yá bade ziín bout bosór lóti IDP kemor mazé duk fadde manúic ókkol asé, hítararé IDP kemottú niyalai insáf mutabek, kanun mutabek tarár decóitta hók diyaré tararé nizor wotónor mazé, nizor bíçar mazé, farar mazé wafes hókumotor torfóttu di feçái donnan bicí zoruri óiye en hoiyaré hoiyé. Yá bade aró ehón decór pablik ókkol ek zagattú ar zagat solafira gorí nofarér, aza gorí nofarér pabondir zoriya. Ar pablik ókkol ek zagattú ar zagat zai faronnan, ar hítararé endila hár zagar mazé zaiyaré ham horos gorí solafira gorí fari, iín beggúlun hókumotottú gorí donnan bicí zoruri en hoiyaré hoiyé dé yiáno hóborot leikké. Ar mamela iín hótom óiti hómaha beggúlun miliyaré ek thebilot aiyaré beggúlunor mocuwara mutabek faisala gorónnan bicí zoruri óiye. Héndila goillé ham óibo dé, noóile kessú ói nofaibó dé yiánoré hoiyé dé yiáno zana giyé. Bangladecor Rohingya muhajir kemp Shamlapur kemp 23 or mazé ekzon Rohingya hedmaziye am Rohingya ókkolor hók háfeler, zetará mustahek ítarar hañsé foóñsito nodi, híte banoti gorí ar hodún saidmazi biraiyaré hátot loi héndila gorí háfeler dé. Foila cúrur mazé ítar nam óilde, íbar nam óilde Mazir Amatullah. Íbaye íbar elakar bolokor bútore kessú gorib gonda, rari, maiyafuain ókkol ar gura yetim fuain ókkol asé, ítaralla mace mace kessú dhunit thiañ foicá modot aiyé. Ehón hítarar hañsé foóñsito node, híbaye endila zetarattú thiañ foicá asé, fuain suain asé, endila maincóre biraiyaré oddok oddok hoiyaré kessú uitararé de, kessú híbaye há, baki mustahekor hañsé foóñsito noder. Yián ekkán jurum hás mikká, ar ekkán bicí dhoóñr am jurum. Yián óilde hé elakar mazé kessú Rohingya ókkolóre zobordosti smart card data ziín loiyaré Rohingya ókkol hámica perecanor mazé asé. Iínoré kessú thiañ foicá loiyaré endila loi dibo hoiyaré kucíc gorí, mehénot gorí, zaga mutabek ziíne iín gorár iínottú thiañ foicá loi zobordosti Rohingya ókkolóre gorá fadde éçe bútore íba ezzon Rahmatullah Mazi. Héndila arekkán jurum gorédde yían óilde kessú manúic ókkolóre ham goráibolla thaime thaime NGO ttú aró oinno oinno tonzim ókkolóttu saráng ókkol aiyé, ar híinor fothú loi, híinor dhata loiyaré zetará ham goríbar mustahek asé hítarar híino foóñsa, yá baade nam garam hamor mazé borabor zaibolla thaim loiyaré hítarar wokto loi mutaim óile, étunor mazé híinor nam garam saiyaré zetarár nam kobul óiye hítararé hamot nodi feçáiyaré oinno hodún maincóre hamot di feçái, héttu yó oddok oddok thiañ loiyaré. Yíanor yó héndila gorédde yíanolla ehón hé elakat asé dé Ruáingga ókkolé bicí perecanir sáte hóbor yían zanaiyé dé. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.